Yakung yak manya, khunju khwnaya, kokbo sawi maya. Bisi sini romwi thongrok kwlaijak Purbo Ratanpur ADC Village Ward number 5 Gobindparani takhuk umor chakra Mongol Debbarma. Belaino bigra nukhung, chukya nukhung khwnawi chubachuni yak phologwi rikha Tipra Motha. Belai bigra nukhung, ration card bo Antodoi, phiya tabukbo manya bata. Kok swngjagwi kok sawi maya, khunju khwnai maya, mungsabo sawi mayani mangpili nukjagwi phaikha. Nai naibidi chini mangpili o, khwnai naidi bihik tamo saka. Nwng hamya wngmani bwswk balok kha? Hamya wngmani bwswk balok kha? Khunju khwnaya? Oh. Khunju bo khwnaya na? Hwnkhe nini logini obo? Bwswk balok kha bo hai je nogo kwlai tongmani? 6 bosor wngkha na? 7 bosor wngkha na? Oh. Hwnkhe bo bata rok mana mansa? Maya bata, boyes kabo hini maya le bata. Oh. Bata maya na? Hwnkhe bo kuno khunju rok khwnaya tam tam bini tam tam da sala? Obo hai rok wng thangkha bo bini khunju khwnaya se wng thangkha, je o rok rong phano. Khunju khwnaya? Agi khwnai tongo. Kok da sai mansa? Kok de. O khwna khe bo yachak kha, khwna khe bo yachak ya ta bo. Hwnkhe yak rok yakung rok maliya? Yakung maya, yak maya ta. Oh, himi rok ma mansa? Him phano kosawi rok ma, ma hiko. Yak rok ma hiko ta. Ha? Yak rok. Yak rok ma hiko ta. Oh. Mai rok chai da mansa? Mai khe to kisa misa haino. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkha khe bono doctor ma nairikha? Nairikha, phiro nogo twlangkha se. Hwnkhe? Wngya ta se nogo, bwrwi hinsi maya, gari twlangwi kisa, hinsi phikya. Susi rok ri ma philiya, hwnkhe ba, bo bahai, bo bahai. Oh. Rang rok kwrwi susi rok ri maliya? Rang rok ri maliya ba, abo se dui kusto rikha. Kwtwi kusto rinai kisa misa, ani yapri tere tara khe lathok se ta. Oh. Hwnkhe bo khe kusta se tongmani, sing tongmaliya rang kwrwi wngnai. Nogo twi. Ani aswk age to. Hwnkhe nwng chini je kha gwnang takhuk bukhuk rokno nwng tamo kok rok sana muchung? Nwng nini chini je Tiprasa chini kha gwnang borok rokno tamo sanani muchung? Bono hamrwnani bagwi nwng kunu bomo hai rok sanani muchung? Oh, abo to ang bo hamri mankhe se chajago, kunu khe hamri mankhe to. Hwnkhe nwng tabuk rang ri rok chubachu nango ta na? Hamra bai khe to nangnai ta, abo nang sana tong no. Oh. Tang ko te basari ma nagin, nagin te basari ma. Tong no bepon nangnai to kha ba. Acha, nong nukhungo tak bai khe choli tong lai kha? E ko chwrai rok mangwi no, mas ko. Bong no ma tang do jak kha te. Mas ko le ma ko. Kwtai masa khe bo, o labo rok kisa misa bui rok rao. Oh, buini labo rok rao ta na. Borok chwngwi tong kha, tang bo bono ma khe borok ma tong kha. Laki khaina. Kajang ma kha. Chubana thangwi Tipra Mothani adongrok saka, Bubagrani naharmung tei dagimung bai khoroksa tei khoroksano chubanani, tisanani, bamsanani a naharmung twino phai sokpaikha. Belai chukya nukhung, tangwi maya, ajiwi maya, khwnawi chubachuni yak phologwi rikha hwnwi saka. Phainai salo TTAADC haphangni bwkhaktwi chubaida mano chatongnai hwnwibo kok rwkha. Hambai, tini chwng saimankha chini takhuk Mongolni nukhungo belaino hamya. Chwng saimankha je Tipra Mothani hoite chwng saimankha chini Bubagrani je naharmung. Khoroksano tei khoroksano chubanani bagwi chwng tini belai kheno khatungjak. Chwng phai nukha chini je nukhung takhuk Mongolni nukhungo belai khari susu, belai uanama singsa. Tamoni sanai abo kwbangma satokya chini Tiprasani jwngjal. Omo khe je kwlaijak, tangwi manya nukhungo charwi manya. Sajla khoroksa tei sajwk khoroksa nukhungo tongo. Kwbangma nukhungo jwngjal chwng tongwi manliya, chini Tipra Mothani je adongrok sai manwi. Dukhu kosto wngwi chwng tini omo hai kheno salbrumno chwng Tipra Motha hai khe chwng chubaui tongo. Chwng oro tini Jampuijala RD borokni bisingo khopjak Purbo Ratanpurni chini Gobin parani, parao. Chini ward number 5. Oro chwng tini je chini takhuk Mongolno phai nuk phaikha. Belai no sak sori hamya, belai no khari susu, belai no kha kamani. Chwng omo kisa nuk phaikha. Chini bwkha belai yogo. Chini Tiprasa rok omo kheno chini langmao khari susu khe chwng tonglaijago. Abo hai jwngjalni yakni chwng tabuk katiri manya. Abo wngya chwng je chini haphangno ang koina muchungo. Omo hai rokno dati dati action nawi chwng tini tini satai kwlaio. Omo hai je nukha je bura besko nukhungo kebo wngwi mali omo hai tabuk tini bata bo manya. Sorkarni bata bo manya. Belai uanama singsa chini Tiprasa rok bo jaga kwlwgwi tongkha. Abo joto dopharokno ang message khaina muchungo, norok chubadi, norok khairokjabadi, chini Tiprasa rok omo kheno tabuk kwlwgwi tongo. Chwng aboni aste aste chini tini bubagrano ang puilano hambai ma rwo. Bo je bini naharmung, bini je dagimung bai chwng tini omo kheno chwng bubagra naisingmungo chwng samung khlai tongo, bini dagimungo chwng samung khlai tongo. Khoroksano tei khoroksano hamjakmani, tei chubamani, tei khairokmani chwng yapharwi tongo. Belai chini bukhuk o tabuk khoroksa tangwi chimaya, bwrwswk borok nukhungo cholimani belai no kothin, belai uanama singsa. Abono aswk kok saino ang chini lukurokno ang kok kwcharo. Je tamo rugi manjakha? Rugi bini manjakmani je sana thangkha khe PLS hai wngkha. Yakung yak manya khe kok manya. Omo hai je obostha o kwlai tong phano tangwi tongwi chimaya nukhungo. Hwnkhe bwswk bisi romwi bo bahai bemar? Bisi wngkha bo wngkha 6-7 bosor ma kheno cholikha. Bo agi kaham kwrwng tongmani, tangwi twi nukhungo choli tongmani, a jorao nukhungo chugui tongmani, tabuk chukliya. Tei chwrairok tangwi maya, twi maya ni bisingo nukhungo kwbangma jwngjal chwng tini nukphaikha. Hwnkhe norok tini tam tam chubalaikha bono? Chwng tini chubakha, chwng je mairum chubakha, som chubakha, thok chubakha, soyabin, berama, moso hoite chwng sobono chubai chwng tei je mansak chwng rang bo chubachu khlaikha. Acha, hwnkhe nini sinimung? Ani mung khe Bidhan Debbarma, ang kaisa Tipra Mothani leader. Acha, hwnkhe tabuk to ADC o haphang kwtal phaijak Tipra Mothani wngwi. Hwnkhe haphangni bisingtwi bono bini sorino nainani bagwi abo hai rok kuno o da uansuk laikha? Abono ang kok sanai chini je Tipra Motha phaimani je haphang ADC haphang phaimani 2 mas, 2.5 mas sikho. Keno chwng uansuknai, chwng omo hai kwbangma Tiprasa rokni omo hai jwngjalo kwlaijak tongo. Chwng tei bubagrano bo sanai, tei chini haphang ADC no bo chwng sanai, chwng obono Tripura Tiprasa totally je jwngjalo kwlaijak chwng obono twinai, chwng ADC ni wngwi, ADC o chwng village committee ni hoite chwng aro memorandum chwng submit khaio. Acha, tei kaisa kok hwnkha khe nwng bo sai thangkha je bini nukhungo ekdom biyalo kwlai tongo hwnwi. Hwnkhe tini je norok chuba phaimani amo bai to bini kwbangma dil chawi tongnani wngya. Hwnkhe ulogo tai tamo bomo hai uansuk? Belai hambai, chwng tini chwng je first phaimani siko, chwng uansuknai bini bagwi chwng tini waisa ya. Chwng bini twi kwbangma swk twi chwng kok sanai, chwng tamo khlai man, chwng salbrumno chwng chubaiwi thanai, kintu tini chwng kisisa chubama bai bo salbrum chai thangmaya, chwng abo belai no kaham khe sai mano, chwng bini twi, bini nukhungno twi chwng joto government bai chini ADC haphang bai chwng kok salainai tamo khlai man, abo ADC haphang uansuknai. Acha, tei kaisa thaising kok se sai thangkha bata maya kho hwnwi, aswk boyes wngjak bata maya kho plus borokni ration card nukha Ondodoi. Hwnkhe aboni bagwi khe tamo khainai? Abono ang je koina muchungo je lai thangnai je government sorkar, CPM sorkar sai thangkha, aboni kwcharo de IPFT BJP sorkar sai thangkha, aboni bisingo borokno kebo khel khailiya, jai khailiya, Tiprasa rokno je omo khe je bwrwi bura omo khe kongal mane yakung yak maya tongma borokno khel khailiya. Karon chwng je ADC sorkar tabuk government phaimani yagulo chwng borokni naharmung chwng nainai, obo twi chwng kok bo sanai, chwng tamo khlai man, chwng boni batani bagwi chwng obo to chwng samung khlai thanai. Belai no hambai. Belai no hambai chini media rokno o jorao. Tamni hwnkhe chwng tini Purbo Ratanpur ADC village ni wngwi 5 nong ward Gobinpara. Chwng kaisa chini takhuk okra khoroksa belai no sak hamya. Aboni bagwi chwng kisisa je chuklaimani chwng joto uansuk lainai. Chwng oro tini chubachu rwlai phaikha, mairum tei rang jana kisa khlai laiwi. Aboni bagwi chwng obono lukurokno ang sana muchungo, chini joto 12 lokho omo hai upor borok tongo sara Tripura o. Aboni bagwi chwng omo khe chubachu rwlai thanglaikha hwnkhe chini joto chukya rok tei kisasa hamya rok hamwi mano hinwi asa khlaio. Acha, nongni area o tei bo bahai rokno norok chubai de tong na tamo bo Chwng thanai rok bo chubalai tongo, aboni bagwi chwng tini bahai hai tini bai hwnkhe prai char panch jona no chwng chubai tongo. Belai no hambai. Kebo chubana muchung khe chubai mano rwjak bank details tei contact number twi. Account number details, Tripura State Cooperative Bank Limited, Takarjala Branch, mung Mangoti Debbarma, account number 0013120600010751, IFSC code ICIC00TSCBL, contact number 9366757070.